Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Santokhi nanga First Lady Melissa Santokhi Sinachery go na Lomsukerki Petrus en Paulus Basiliek fu begi gi kondre granlanti nanga moro srefi gi wi a pipel. Baka begi nanga singi teki a blesi fu Santa Yeye, presidenti Santokhi kisi wan skedrei di krasanu moirokoman Michael Wongloising meki baka di bishop Karel Chuni ben aksi fu sori o fa gudusma e libi so switi, fermorsu srefi na sei mofinawan di no sabi o fa den sa nyan te dei opo. Sosrefi a fasi fa heri grontapu no ya so e dyeme fu klimaat ede de fu si ini a skedrei. A moni di IMF lusu gi wi Sranan tra dei na fu hori baka gi herstelplan seti a kondre kon baka. Den paiman di kondre abi kan lusu, sosrefi wi kan opo knapu letopo leki kondre a dyen. Mofinasma sa feni a yepi di de tranga fanowdu. IMF, IDB nanga World Bank sa yepi kraka wi fu seti den stonfutu postu pranga nanga dak fu wi libimakandra. Fu doro wan granlanti orga di moro fiksi fu opo wi leki kondre, lanti wrokoman di e dompu a wroko presi fu yepi, hari nanga trusu, e go kisi okasi fu go nanga pensyun moro fruku efu den srefi wani. Wan tra fasi fu krempi a bigi bere fu someni lanti wrokoman di de, na fu meki lanti wrokoman go wroko na bisnis wrokobasi. Disi na mofo nanga pramisi di meki na tripartiet akkoord. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.